Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ватти те, вӗтти те шыва кӗме васкать. Ҫан-ҫурӑма чуна килентернисӗр пуҫне юханшывсемпе кӳлӗсенче хӑрушлӑх та пур. Уйрӑмах пӗлнӗ-пӗлмен вырӑнсене шыва чӑмсан инкек-синкек сиксе тухма пултарать. Шел пулин те, республикӑра шыва кӗнӗ чух пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ ӳссе пырать. Асӑрхаттарусене шута илмесӗр вӗсенчен чылайӑшӗ ӳсӗрлех шыва кӗнӗ. Ку, паллах, инкек патне илсе ҫитернӗ. Чӑваш Республикинче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шывсем ҫинче 68 инкек-синкек пулнӑ. Ҫав 68 инкек-синкекре 38 ҫын паянхи куна путса вилнӗ. Уйрӑмах июль уйӑхӗнче 16 ҫын путса вилнӗ. Паллах, мӗншӗн июль уйӑхӗнче нумай-ха ӗнтӗ вӗсем? Паллах, ҫанталӑк шӑрӑх вӑхӑтра пурте шыва кӗрме хӑтланаҫҫӗ. Пӗчӗккисем те, пысӑккисем те, ваттисем те. Анчах та шыв ҫинче мӗнле хӑйне тытмалли правилӑсене пурте пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ вӑлӗнчен пурин те асӑрхаса тӑрмалла. Пӗччен кӗрес ҫук, пӗр-пӗрне сыхламалла, пӗрне пӑхсах тӑрмалла. Шыва пӗли-пӗлмен ҫӗрте кӗрмелле мар. Ачасене юханшывсем патӗнче чух пӑхсах тӑмалла. Шыва кӗме хатӗрленӗ вырӑнсене ҫеҫ каймалла. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑвӑн комитечӗ аса илтерет. Пулӑшу телефон номерӗ 112. Тимлӗ тата асӑрхануллӑ пулӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов, Сергей Адушкин.